Jadi ulun takone kenapa guru maka pian bini seikongannya anu jesiden aku biar bini seikong anak 13 sudah, biar bini seikong anak sudah 13. Namun kayak ikam jesiden pas saja anak bini banyak anak seikongannya hanyar, jadi banyak umahnya aja jesiden kan gitu. Ulun nih bebini dapat izin sudah tahu lah, ada kegembangan. Weh jarang-jarang lo guru mau izin kayak itu ikam jesiden bagus bebini Pak. Alhamdulillah yalah di situ barang ulun manangnya marah amas kada isi 32 kilo tapi bisi bini banyak misalnya. Alhamdulillah yalah. Ya Allah ya Rasulullah. Nah jadi yang penting kita nih hidup bahagia, amalan supaya bahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal alam bimaulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila akhirid duhuri wal ayyam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus hadir di tengah-tengah kita Al Habib Zain bin Sulaiman Bahashim sebelah kanan ulun. Beliau masih bujang, belum punya bini. Serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, serta doa-doa kita cepat diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada kesempatan pagi hari ini Allah mengizinkan kita berkumpul dalam masjid yang mulia ini untuk bersama-sama merayakan maulidnya Nabi, yang mana kita ketahui bersama bahwa merayakan maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini adalah merupakan satu amaliyah bagi kita umatnya untuk menampakkan wujud syukur kita atas lahirnya beliau. Dan kita tahu berataan sudah bahwa jangankan kita orang Islam nang himo atas lahirnya Nabi, sekelas Abu Lahab. Abu Lahab itu kan pamannya Nabi, mamarina Nabi. Abu Lahab ini saat mendengar lahir anak kamanakan sidin berjenis kelamin laki-laki, Abu Lahab pun menyuruh budak beliau yang bernama Suwaibah, Suwaibah, ikam susuwiakan anak kemanakanku, ikam ku merdekakan karena aku gembira dengan lahirnya anak kemanakanku. Sekelas Abu Lahab kemudian ketika Nabi jadi Rasul, Abu Lahab menentang kepada Nabi. Abu Lahab yang paling memusuhi kepada Nabi, sampai-sampai Allah melaknat Abu Lahab di dalam Al-Quran. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Kada hanya Abu Lahab, bini sidin pun kena laknat dalam Quran.
Kalau orang tuh sudah kena laknat dalam Quran, itu berarti orang tuh bejat benar kelakuannya, luar biasa bejatnya, karena dilaknat namanya tuh disambat dalam Quran. Amun kelas-kelas kita bermaksiat adalah Tuhan nyambat di Quran, ada. Misalnya orang bezina, adalah Tuhan menyambat si Ano bezina, ada. Tapi umum aja zina. Tapi Abu Lahab malipok ngarannya langsung disambat Tuhan, saking bejatnya. Bejat Abu Lahab, jahat Abu Lahab, akan tetapi beliau dapat keistimewaan. Apa keistimewaannya? Setiap malam Senin sampai hari Senin, Abu Lahab yukhaffafu anhul azab. Yukhaffafu anhul azab, beliau itu diringankan daripada azab. Diringankan sidin, walaupun sidin karena azab, tapi bila malam Senin hari Senin diringankan. Bahkan diberikan setiap malam Senin banyu susu nang keluar di ibu jarinya Abu Lahab, keluar banyu susu minum sidin. Bahkan Abu Lahab tuh bakal hendak jaganya semingguan tuh Senin aja tuh kehendak Abu Lahab. Mun Senin beritaan Abu Lahab ini untung, kita na rugi. Udah kawal lagi hendak ke pasaran. Nah, kenapa Abu Lahab dapat hal seperti itu, dapat kebahagiaan, dapat keringanan, dapat bonus kayak itu? Karena Abu Lahab sidin gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Kalau sekelas Abu Lahab nang kafir bisa bahagia berkat menyambut lahirnya Nabi, kita nang nyata-nyata Islam tentunya lebih lagi kebahagiaan yang bisa kita dapat. Nah itu, jadi kita berharap melewati peringatan Maulid ini, mudahan kita berataan hidup bahagia dunia akhirat. Ibu-ibu di sana dengar kada suaranya? Yang arah jalan keluar, Bu. Arah jalan keluar dengar apa kada? Bu, jawab Bu, dengar apa kada Bu? Dengar apa kada? Ya arah keluar sana. Ya arah pintu gerbang masuk dengar apa kada? Kada. Dengar apa kada Bu? Yang arah keluar pintu gerbang masjid dengar apa kada? Oh, berarti panitia mic tuh kada sampai ke sana bunyinya. Soalnya ulun datang tadi itu kada mendengar apa-apa. Pas turun dari mobil kada mendengar apa-apa. Kalau bisa baiki dulu supaya di sana mendengar. Cek cek. Cek cek 1 2 1 2. Mic atas kada kawa berbunyi kah? Operator, mic atas kada mau berbunyi kah? Maulah. Ibu-ibu sudah dengar suaranya? Sudah mendengar suaranya? Yang arah ke jalan masih nah kada jar tuh manating tangan nah. Ini speaker berapa biji gerang nih? Kalau nyakawa dibagi-bagi, bagi-bagi dulu. Speaker berapa biji? Di luar berapa biji speaker? Sebiji aja. Di sana ada. Berarti panitia ini kekurangan speaker karena totalnya berapa biji speakernya semuaan? Corong gak ada kah? Corong arah bawah sini. Yang arah bawah di atas saja itu membuang ke palingkau suaranya. Maksudnya yang arah bawah sini nah dinto panitia ay ulun malajari nah. Bila pian hendak baacaraan itu pian ukur jamaah tuh nang datang berapa.
Pian kira-kira oh jamaah sampai ke sana, pian sediakan speaker supaya cukup bagiannya. Ini di sini sebiji cukup, sana sebiji, sampai ke tempat diperkirakan jamaah tuh datang di mana. Kalau rasa-rasa speaker kada cukup, corong pasang. Dan itu harus diperhitungkan. Jangan sampai kita acaraan speaker 2 biji, nah hadir orangnya 1000 2000, kada cukup bagi pian. Nah makanya panitia harus bisa membaca sikon demikian supaya acara itu bisa khidmat, acara itu bisa sukses. Jadinya speakernya bagus, orang mendengar nyaman, kawa menangkap apa yang disampaikan tuan guru. Dinto amun japian seadanya aja ya seadanya tuh Bang. Namana nang parak bau lihat, namana yang jauh bulik berdahulu tak. Nah ya bujure halo bujure ini kada kawa kita ulun nih kada kayak Syekh Abdul Qadir Jailani Bang. Mun Syekh Abdul Qadir Jailani kada memek-mekan 70.000 nah hadir mendengar berataan nang tuli gin mendengar. Kita nih iya nang mendengar asa tuli aja masih ya ini Bang. Nah patut dipikirkan panitia ay. Memang maklum aja Bang, masjid kada tuntung juga kan banyak kekurangan masih. Ya masjid kada tuntung ini oleh karena sama pada kada paham. Coba jaga paham laka saya tuntung. Nong sugihnya kalau orang duit tuntung am tuh masjid nih. Ini kan sama pada kada paham Bang. Hari ini harus paham kita. Ada tahu pulilingakan kita sorban supaya banyak dapat duit. Ayo cek. Ini suara ini mun kawa diangkat, tapi kayaknya ada kawa lagi lah. Nah itu nang di atas tuh apa itu? Ngek aja. Berarti mic atas tuh kada berbunyi lah. Operator. Halo. Cek. Ini mic dalam, kalau mic dalam bunyinya nih. Abut panitia. Ayo hadudi bila baacaraan panitia cari nang son tuh dasar hapok bunyinya. Nah kayak di Palingkau rajin tuh hapok bunyi nyaman. Bila acara nang kayak ini nah jangan menyewa salon orkes lain. Orang baca ramah jangan salon orkes. Bila orkes tuh tunggalakan buatnya orkesan. Bila baca ramah nih salonnya salon orang bermaulitan kayak apa bisa kumpul kayak apa orang bermaulid itu suara melapung bila ceramah. Amun suara orkes tuh yang nambuyin ho itu suara orkes kayak itu penceramah kada pas nang itu. Nah dinto entar rela lah bisa sambat nah udah tahu pian salah undang Bang. Sudah enggih pian hendak sarik-sarik hasil ulun bah ni bulik je juga. Ulun memadahi bener ulun jakanya rombongan ulun dan datang ulun bawa alat sorang kayak guru danau rajin tuh bela diundang sidin kada mau pakai alat orang guru danau pakai alat sorang spesial soundnya sebuah mobil datang dipasangi corong berapa puluh ribu jenah hadir berataan mendengar karena alat membawa seorang guru bahit kayak tujuan rajin bawa seorang alat kayak ulun ini kada berombongan Bang datang hendak berombongan mobil sebuahannya. Nah, namanya lagi mobil mohon betrak datang nah Sonita Group tuh betrak kayak apa Roma Irama datang tuh Roma Irama tuh kada mau bernyanyi mohon kada cek soundnya bujur panggung aja bila bergoyang sedikit amuk sidin tambahi lagi aja sidin kalau kurubuh yuk panggung balom cek soundnya kena cek ya sidin gitar suaranya naikakan ini trompet ini naikakan kayak itu orang lalu mau penampilan tuh bagus dinto tahu tapaluh liir panitia hari ini udah. Hadirin sekalian yang ulun hormati rahimakumullah. Jadi memperingati Maulid Nabi ini adalah modal bahagia kita. Pernah diceritakan oleh ulama kita di Indonesia, ulama pada zaman dahulu, beliau hidup sejaman dengan Habib Ali Kuitang, Habib Saleh Tanggul, Habib Abu Bakar Gresik. Ada ulama kita di Jakarta, di daerah Condet.
Nama beliau Al-Arif Billah Al-Wali Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas. Habib Umar bin Hud Al-Attas pernah menyampaikan ada cara-cara supaya kita nih hidup bahagia. Jangan hidup kita nih jadi orang sengsara. Pian hendak bahagia apa sengsara? Orang bakal pasti jawab hendak bahagia. Mun ada jawab hendak sengsara atau alahan pada hungang. Pasti orang ini hendak bahagia. Hidup ini pasti hendak bahagia. Maka bila hendak bahagia, ada cara-cara tertentu yang harus kita gawi, yang insya Allah cara tersebut maulah kita pacang bahagia. Sebelum ulun menjelaskan ini, pian harus tahu dulu siapa itu Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas nang di Jakarta. Makom Sidin ada di daerah Condet. Jadi kalau pian ziarah ke Jakarta, cari aja pian di daerah Condet tuh pemakaman di mana tuh pemakaman Condet. Di situ wali-wali banyak berkubur di dalamnya. Storeng panitia, storeng pulang nah. Jadi di daerah Condet makom beliau satu makom dengan Habib Salim bin Jindan. Mungkin pian tahu Habib Jindan, Habib Ahmad yang biasa berceramah, itu cucunya Habib Salim bin Jindan. Makomnya Habib Umar bin Hud Al-Attas satu makom dengan makomnya Habib Salim bin Jindan dan ulama-ulama yang lain. Beliau ini diangkat Tuhan jadi wali lantaran bakti lawan kuitan tuh luar biasa. Sidin tuh waktu di Hadramaut rela aja mencariakan banyu gasan Mama Sidin ke atas gunung tiap hari sampai di galeri orang tajau bajalan, gayung bajalan. Kenapa? Orangnya halus membawa tajau kenal benar sampai kada kalihatan orangnya. Kayak itu Sidin tuh saking baktinya lawan Mama Sidin. Sehingga barakat Sidin berbakti lawan kuitan, akhirnya Allah Ta'ala mengangkat derajatnya sampai jadi wali. Sampai jadi wali min awliyaillahi subhanahu wa ta'ala. Banyak karomat-karomat Habib Umar bin Hud Al-Attas nih. Di antaranya ada orang datang ke wadah Sidin hendak minta nomor togel. Orang ini saking kada pintarnya menibak buntut katuju tapi luput terus kada suah kana tahu ya laku buntut leh nimbak buntut ano arisan Hongkong kupon putih manimbak buntut tapi kada kana datang inyan dapat info jar orang Habib Umar Al-Attas itu kasyaf nyata tahu angka buntut berapa keluar hari ini. Singkat cerita didatangi oleh lelaki tadi, jar lelaki tadi, Habib ulun datang ke sini dengan maksud hendak minta nomor togel supaya ulun hendak minta nomor togel supaya ulun nih kana nimbak togel atau buntut tadi. Iyakah jar Habib? Kada sarik kada Sidin. Jadi jar Habib angkanya saano 4 angkanya disambat Sidin. Anggap aja misalnya 7869 angkanya misal. Pasti mbak buatnya hari ini nih 7869 nimbak buntut nih orang nih 7869 timbak berapa ratus kah nimbak itu ngarannya Habib nang kasyaf memadahi. Akhirnya maghrib pengumuman keluar 4 angkanya 7869 karena Sidin karena buntut cair kawan duitnya bakoper duitnya kada kegampangan hibak koper duit nang bahari itu duit bahari ratusan ribu lawan 50 ribuan nang bahari. Cuman orang ini sebelum inya menembak itu tadi dipasani oleh Habib, ikam bila kana jangan duitnya dibelanjakan, bawa ke rumahku dulu, duitnya bawa ke rumahku. Inggih pipe
Pas kana tadi ingat pandiran Habib, bawa duitnya ke rumah Habib. Habib, alhamdulillah. Apa aja sih den alhamdulillah. Jalan kan belain pian. Nya orang berduit kan kada berduit tuh lain jalan. Jalan kan berubah jalan. Ada apa aja sih den? Kena kah? Iya Beb, kena Beb. 4 angkanya tembus semua. Wih Jesiden, mana uangnya? Ini Beb, 1 koper. 1 koper pian ratusan ribu. Bayangkan berapa itu duitnya. Jarsiden buka khadam, ambilkan baskom. Bingung lalaki ini, kenapa maka duit ada dicari akan baskom. Ambilkan khadam baskom, masukkan Jasidin duit tadi dalam baskom semuanya. Masuk akan kacaki Habib duit tadi. Habib Umar Alatos nih mengacak, kacaki Sidin. Habis duit tadi dikacaki, semuaan jadi darah segar. Barataan duit buntut tadi jadi darah. Bingung lalaki ini melihat, mana Habib duitnya? Tupangnya Sidin jadi darah. Itulah Jarsidin nang ikam makan, itulah nang ikam bilanjakan najis, nang ikam makan dosa. Itu darah duit orang lain ikam makan, orang lain menimba jua cuma kadang-kadang ikam nang kananya sama ikam memakan darah orang lain. Dia na duit ikam nang tadi 1 koper jadi darah. Bujuran nih Beb, bujuran ini Beb, bujur. Kada melihat ke ikam darah berataan. Akhirnya apa? Laki-laki tersebut mengatakan, ya Habib, mulai saat ini aku bertaubat dari togel. Maka mulai hari itu dicatat beliau tobat dari togel, judi togel. Kemudian beliau istiqomah mengikuti pengajian Habib Umar bin Hud Alatos. Ampih buntut depian. Nah, ampih dan nimbak buntut gara-gara melihat darah buntut darah tadi, duit karena buntut tadi berubah menjadi darah. Itu karomat Sidin, duit dikacak jadi darah. Coba kita mengacak duit haram jadi apa? Pian karena masang dado. Kacak pang duit karena masang dado tuh jadi apa? Dede, tetap aja jadi duit. Paling ramok tatape payo dibelanjakan, ngarannya duit ramok tatape payo sejen rabit ha. Nah, intinya apa? Beliau ini orang hebat. Habib Umar bin Hud Alatos ini orang hebat. Apa nan disambat Sidin jadi kenyataan. Kakawanan Sidin dia wali-wali beratan. Habib Ali Kuitang, Habib Soleh Tanggul. Ayo bayangkan pian, zaman Habib Abu Bakar Gresik Sidin hidup itu sudah umurnya panjang sampai 108 tahun hanya wafat. Beliau ini yang mengatakan, kalau kalian ingin bahagia, satu kata beliau, ifrahul qulub bimaulidin nabiyil mahbub. Gembira hati saat menyambut bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau membuktikan gembiranya Sidin bila datang maulid, wani menyembelih kambing sampai ribuan ikung. Habib Umar itu bila mengadakan maulid, ribuan kambing disembelih. Berapa puluh ribu, berapa ratus ribu tamu semuaan dimasakkan kebuli. Barasnya aja pian, bila sampai acaraan maulid itu sampai ada 11 ton beras dimasak. Beliau umpat memasak. Habib Umar ini umpat memasak. Bayangkan ton-tonan beras untuk menjamu tamu maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh maulid dicondet tuh beliau tuh masya Allah zaman bahari. Nah, makanannya pasti nasi kebuli itu. Jadi orang-orang di sana makannya betalam, biasanya nasi kebuli kambing semua lauknya, ribuan kambingnya yang disembelih. Itu beliau membuktikan aku gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Siapa aja Sidin hendak bahagia hidup, gembira waktu menyambut lahirnya Nabi Muhammad. Nah kita hari ini bergembira juga
berkumpulan di sini. Niat mah apa? Menyambut lahirnya Nabi Muhammad. Insya Allah gawian kita yang ada seperti hari ini menjadi salah satu wasilah kita hidup bahagia. Mudahan nah hadir berataan bahagia dunia sampai akhirat. Itu nah kita cari hidup nek, biar duit banyak mau kada bahagia percuma. Karena duit itu tidak menjamin kebahagiaan. Memang duit salah satu alat supaya bahagia. Tapi bila berduit belum tentu juga bahagia. Bujur tak? Kita buktikan nah. Berapa banyak orang sugih nang matanya kada kawa guring. Yalah. Duit berapa sidin besi? 3 triliun. 3 triliun besi duit. Tapi matanya kada kawa guring. Matanya kada kawa guring. Mau sidin guring bila dibius. Suntik bius nyarta guring. Nyaman lah kayak itulah. Kada nyaman. Bapaksaan guring. Karena sidin bapak nyakit sehingga matanya kada kawa guring. Ada kita nang kada tapi banyak berduit ngene mana tanda kepala mengaruh udah. Nyaman benar, mana tak cium bantal mengaruh. Nyaman minta, nyaman. Bahkan ada orang sugih nang mati rasa. Pernah belapian tetamu orang mati rasa. Mati rasa itu maksudnya nih lidahnya kada ada bepang rasa. Kada tahu lagi manis, kada tahu lagi masam, kada tahu lagi pahit, sama berataan rasanya. Mati rasa bang, duit banyak tapi rasa kada ada, nyaman lah itulah, kada nyaman. Ada juga bisi duit banyak tapi anak membala kelakuan, ada juga. Banyak bisi duit tapi anak buntet benar. Saban malam 4 mau bibini ke rumah naik. Malam esok ganti pulang 4 pulang naik kakaknya ke rumah binian. Besi silir 10 hari 40 ikong binian jingkar. Bisi anak saking buntatnya nang kayak ini. Bahagialah nang kayak itu. Kada bahagia. Kita nang kita harapakan hidup ini nih simpel aja. Asal kawa hidup parut beisi haja, mata kawa guring, lawan orang akur berataan, kehidupan kita tenang, damai, hendak nak apa-apa cukup, itu sudah sugih. Sugih, ngarannya sugih itu cukup, hati tenang, kada ada pikiran macam-macam. Pian biar banyak berduit, mun hati galau, kada nyaman belum itu. Ada kisah di kampung sini misalnya sidin penyugihnya, duit pembanyaknya, tapi masalah banyak juga, kada tenang. Hendak guring caget mata ke atas, ada bayangan dah. Esok jurang bila kada bayar kami timbak. Ayo nyamanlah hendak guring. Nah hawa kayak itu. Bebaya pulang tak guring tering bunyi HP. Ikam bila bayar hutang jar. Hutang pulang mau pulang. Ayo jangan kita jangan kayak itu. Kita nih punya prinsip hidup yang penting tenang. Bilanya tenang bahagia. Biar bisa amas tu 7 kilo ha. Nah itu pulang guru nih jauh ujungnya. Pian suahlah mendengar orang bisa amas 32 kilo. Suahlah mendengar. Ulun ada bisi paguruan bisi amas 32 kilo. Han bo 32 kilo bisi amas. Pian berapa gram bisi orang kilo. Bekiluan amas. Aku jasidin menukar nang 32 tadi pas harga amas 800. Hari ini amas nah harganya berapa bo? Nah udah tahu di harga emas binian nek. 2 hari nang lalu harga emas 930 parak 1 juta. Karena aku jasidin bila mendengar emas 1 juta lebih ku jual lagi. Jual nukar harga 800 kali 32 kilo berapa ujungnya? Kayak itu sidin bisnis emas. Jadi sidin memantau kena harga kabar pasar di TV One tuh mantau sidin berapa perubahan dolar. Itu karena emas ini kan turun naik mengiringi harga dolar. Wah kayak itu sidin ada bisi paguruan 32 kilo bisi emas. Nah cuma sidin bini seikong aja bang. Ada wani banyak sidin. Jadi lu takon nek kenapa guru maka pian bini seikongannya. Anu aja sidin aku biar bini seikong anak 13 sudah. Biar bini seikong anak sudah 13. Nah mau kayak ikam aja sidin pas saja anak bini banyak anak seikongannya hanyar. Jadi banyak umahnya aja sidin.
kan gitu. Ulun nih bebini dapat izin sudah tahu lah. Ada kegembangan. Weh, jarang-jarang lo guru mah izin kayak itu. Ikam izin bagus bebini. Hah, Pak. Alhamdulillah. Yalah di situ barang ulun menangnya. Marah amas kada isi 32 kilo tapi bisi bini banyak misalnya. Alhamdulillah. Yalah. Ya Allah ya Rasulullah. Nah, jadi yang penting kita nih hidup bahagia. Amalan supaya bahagia, bila datang bulan Maulid, adakan acara Maulid. Adakan acara Maulid demi menampakkan kebahagiaan itu. Menampakkan bahagia nyambut datangnya Nabi. Bila kita bahagia, maka Allah akan membahagiakan kita. Nah, ini amalan yang pertama. Yang kedua, ujar Habib Umar Al-Attas, amalan supaya bahagia hidup di dunia ini, kasratus salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad. Pas benarnya bulan Maulid ini sepaket. Bila kita hadir acara Maulid pasti baca salawat. Karena orang bersalawatan, baca syair, memuji kepada Nabi, bersalawatan, otomatis kita baca salawat. Kalaupun di luar majelis Maulid, banyak juga kita baca salawat. Karena ada dalam riwayat baginda Nabi itu bersabda, man shalla alayya kulla yaumin khamsa mi'ati marratin lam yaftaqir abada, atau kama qala. Siapa ujar Nabi nang tiap hari basolawat lawan aku 500 kali, tiap hari 500 kali bersalawat, lam yaptakir abadan, orang ini kada pacang pakir selama-lamanya, kada pacang miskin Pak Ibu. Amalannya sehari baca salawat 500 tumat teh. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Tumat benar 500. Nang maulah lawas tu nafsu aja bang. Bebayah hanya 100 sudah menguap. Gegel kuap sudah. Bebayah hanya 100 mun berabah, aku sambil berabah kita baca salawat. Allah kada pacang tuntong bian. Lapas tasbih di tangan. Nyata ada talapas tasbih guring do orangnya. Bilanya baca salawat tuh nyaman, kita sambil berjalan, sambil di mobil, sambil nang berjalan-jalan pakai itu baca salawat. Ulun bahari, nah jujur aja lagi sekolah bahari, ulun sekolah tuh pernah bolak-balik kalua amuntai kalua, hari-hari itu bolak-balik. Jam 7 ulun berangkat dari rumah sampai ke sekolahan jam 8, jam 2 bulik dari sekolahan ke rumah papara asar biasanya. Di jalan tulak sekolah itu ulun sudah baudu di jalan, sepeda motor sorangan. Dari kalua ulun baca Maulid Habsyi sampai ke amuntai selesai doanya. Baca sejarah Nabi, itu bagian daripada pujian kepada Nabi, termasuk sholawat kepada Nabi. Mulai kalua baca Maulid Habsyi sampai ke amuntai, bila di lampu merah paliwara amuntai itu tuntung ulun baca doa Maulid Habsyi. Berarti bahapal lagu iya dong. Kada kawan buka buku bang di sepeda motor tuh. Bahapal mulai ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin fil kauni asyraq, terus sampai rawi walaqad tasafa, sampai baca doa bahapal. Yaitu setiap subuh mulai sekolah, nah sepeda motor tiap subuh baca Maulid Habsyi sampai ke sekolahan. Tujuannya untuk apa? Mengisi waktu supaya ingat dengan Nabi Muhammad. Karena sampai ke sekolahan fokus belajar lagi, menghadapi kitab, mencangangi paguruan, kayak itu aja lagi. Karena ada waktu senggang istirahat, ada tasbih nang di tangan nambah angka, itu nang kita baca solawat di situ. Lagi kita mondok dulu, kita mewajibkan kepada diri kita untuk solawat 2000 sehari, 2000 biar. Solawatnya kita campur-campur, ada solawat Nuril Anwar, Tibbil Qulub, Al-Fatih, Miftah Babi Rahmatillah, solawat macam-macam nang lain-lain, nang paling banyak sallallahu alaihi Muhammad sampai 2000. Bila kada 2000 sehari kada boleh istirahat, kayak itu bahari lagi mondok tuh itu. Jadi tujuannya untuk apa? Tujuannya kita ini mencari kebahagiaan. Bila kita baca salawat banyak, insya Allah kita bahagia. Nah kayak itu. Jadi ibu-ibu nih nah, sambil maharagu anak bu ay, salawat nah dibaca.
pian mengguringakan anak, menyusui anak tuh nah sambil menimang menyusui itu sholawat nan dibaca. Ma'ayun anak sholawat nan dibaca. Barang sholawat apa karena sambil ma'ayun ditampuk buritnya nah kayak itu nah sambil ma'ayun atau ayunan nang beper kayak itu nah ayunan nang beper itu bila talalu nang santuk belakang anak ke lantai itu harus tinggi anunya andaknya nah beper kayak itu sambil ma'ayun salatullah salamullah ala toha rasulillah bagus kayak itu. Di samping kita berpahala hidup kita akan bahagia, anak pun dapat keberkahan sholawat dan anak itu mendengar suara kita. Oh mamaku bersalawat, inya pun kayaknya ganal ketujuh bersalawat kayak itu orang ma'ayun anak ini kade pang ma'ayun anak lagu macam-macam putarakan lagu India kuwi batahe yan hibak wadai wan tahe itu jadilah jariwan anak kuwi batahe jangan nah gitu apalagi pantun-pantun nalanji-lanji jangan sambil menampuk murid anak kambang waluh malarak sanja wah sambil menampuk deh diputik tunggal kakian amun sigalo hendak milanja mintalah duit kalalakian bel mana pak murid nang ini nah pas ganal anak jadi jablay wara umanya malah jari minta duit man lalakian mulai lagi halus pas gandal kayak itu tomat nanai wan lakian tomat nanai salah siapa salah kuitannya makanya bila ma'ayun anak tuh solawatan putarakan Habib Syekh kah putarakan Az-Zahir Mania kah Az-Zahir tuh solawat Az-Zahir atau putarakan lain-lain kayak itu orang jadi anak tuh dapat keberkahan solawat atau seorang nama solawat itu lebih harat lagi. Nah solawat ada solawat yang rancak ulun sampaikan itu di YouTube kalau pian biasa mengikuti pengajian ada beberapa kali pengajian ulun sampaikan di YouTube ada namanya solawat syajaratun nuqud syajarah artinya pohon nuqud artinya duit solawat pohon duit apa bacaannya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad itu aja bacaannya tapi 400 kali membacanya imbah sembahyang isya arti imbah isya tuh mulai isya sampai para subuh tuh isya ngarannya 400 aja tiap malam pian baca bila pian ma'amalakan itu seakan-akan pian tanam pohon duit di halaman rumah seakan-akan pohon duitnya ada bang cuma seakan-akan bahasanya apa duit itu ketujuh naik ke rumah pian modelnya tuh bila orang tuh baca salawat nangin tuh duit tuh modelnya aku di sini jagin berdiam aku di sini jagin berdiam aku di sini jagin berdiam jar duit. Nah nyaman gak ada duit berdiam di rumah kita nyaman gak ada mun kita sugih nyaman mun sugih itu nyaman hendak naik haji nyaman yalah hendak menaiki haji kawa ngarannya gini orang berduit menaiki haji itu artinya menjujur bini tapi bini ini sudah haji nah dikawininya tuh menaiki haji ngarannya naik haji nah berduit kada kawapang naik haji kada berduit apalagi pian hendak haji tanpa antri bah larang bayarannya sedangkan haji reguler aja gen 40 berapa jadinya 40 sekian bayarnya atau 50-an itu haji reguler kalau haji plus wah mahal tuh bang 200 jutaan ke atas haji tanpa antri tergantung pisahnya pisah furoda kah, pisah apa nampian tulak ada na 300 juta bayarnya ada na 400 juta bayarnya han kadanya nyamanan mungkin ada berduit kayak patulak kecuali orang hambawa gratis mun maharap orang bawa jangan mimpi pian baik tulak seorang aku aja maharap orang aja gen bawa hiih mau orang bawa apa jurang aku dah kon jurang bawa gitu hen kada tulak pian mun duitnya ada nyator seorang
Mau kayak ulun tulak haji tadi kada banyak kada bayaran, orang bayar 300 jutaan, ada nan 2,5 juta, ulun bayar 40 aja tanpa antri langsung tulak. Berapa aja ulun bayar, pian guru aja kada usah bayar tiket haji bulak balik. Sudah dah ulun bayari 40 juta mayo aja. Hai di sana belanja orang membelanjai nyaman ulun di sana. Orang tadi beradaan. Alhamdulillah kayak itu nah. Tapi ya masuk rugi juga bang, sebab orang bahaji itu makin banyak pengeluaran makin banyak balasannya. Ulun 40-annya keluar, jadi ya saya itu bang Tuhan balas juga. Nah itu ruginya ulun dah. Amunnya orang nanti 300 juta keluar duit bahaji banyak juga Tuhan maang sulit toh pahalanya toh itu. Masya Allah, alhamdulillah. Walaupun sempat tahun 2022 kita kada jadi bahaji karena pisahnya masih kurang. Alhamdulillah 2023 alhamdulillah sudah melaksanakan ibadah haji. Rencana 2024 mudah naik kawa tulak pulang hendak membawa bini ulun yang pertama toh rencana. Nggih. Hehehe. Belandangan yang pertama tuh lah error aja utak berarti ada yang kedua guru deh jar. Nah, eta. Duit lah, mun nyaba duit nyaman, ka Makkah nyaman, tulak umroh nyaman, ziarah keliling Indonesia nyaman mun nyaba duit. Hendak ke Palembang, hendak ke Aceh, hendak ke Palu, hendak ke Jawa nyaman karena berduit. Coba mau kada berduit, ya hendak tulak. Kawalan naik tiket pesawat gratisan aja. Ada kawa kada beriakan pramugari. Naik mana tiketnya aja buhannya, pariksa buhannya. Mau kita ada tiketnya kan nyaman, duduk kursi nomor 1. Wah duduk ya lagi situ. Sekali duduk di kursi pulang paragahan kada bisa masang sabuk. Oh my. Bapak ibu sabuknya tolong dipakai ya aja pramugari. Diam sidin kisah kada bisa pakai sabuk. Mbak jar gimana caranya masang ini? Bapak nggak bisa. Iya mbak nggak bisa. Pramugari memasangakan tek himong bener sidin di paraki pramugari. Cari kesempatan dalam kesempitan. Apabila lagi jasidin baparakan wan pramugari. Wah bungol juga. Kelakuan kayak itulah. Anda berjalan kemana-mana nyaman, duitnya ada, nukar apa-apa nyaman, duitnya ada, nyaman. Kalau pun banyak berduit, nah mau hendak banyak berduit, berberkat, hati bahagia, amalannya apa? Baca salawat. Bahkan salawat ini bapak ibu keberkahannya sampai ke cucu. Yang jar al Imam Hudzaifah Ali ibnul Yaman, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam tudrikur rajula wa waladahu wa walada waladihi. Salawat kepada nabi itu berkahnya sampai kepada diri si pembaca, sampai kepada anak si pembaca, sampai kepada cucu si pembaca. Kita rajin baca salawat, anak dan cucu kita merasakan keberkahannya. Mun hendak turun temurun beberkah terus, suruh inya banyakin baca salawat. Nah makanya pian mun kita nila sugih, kita nih berduit, tapi kita nih kada rancak bersalawat, mungkin kita nih sugih lantaran datu nini kita bahari nang banyak bersalawat. Yaitu yurzakul aulad bi taatil ajdad. Cucu-cucu ini bisa diberikan keberkahan macam-macam, barakat datunya nang cangkal. Bisa kita jadi orang sugih berkat datu nini rancak bersalawat, pas kita dapat berkahnya bisa jadi nang kayak itu. Nah jadi bila hendak kita bahagia banyaki baca salawat. Yang ketiga terakhir bahan empihan amalan supaya bahagia, kata Habib Umar bin Hud al-Attas, rajin sholat berjamaah. Rajin sholat berjamaah. Jangan kita nih masjid hawara harat orangnya koler. Masjid imbah dirakai, lagi masjid buruk, banyak orangnya ke masjidan. Pas masjid dirakai, kada lagi ke masjidan karena masjidnya rakai. Lalu orang bapintaan, sumbangan, pahadangan menjadikan masjid, kan mahir sudah kada ke masjid. Akhirnya efek mahir kada ke masjid ini berlarut-larut. Tuntung masjid hanyar, orangnya kuliran ke masjid. Ini yang jadi masalah.
Dan itu sudah disambat Nabi, masajiduhum amiratun wa hiya kharabum minal huda. Nabi, masjid-masjid di akhir zaman megah-megah, mewah-mewah, tapi orangnya nyanyok, orangnya lari daripada hidayah. Masjidnya harat-harat nama nyumbahyangi kada tapi ada na pinggir jalan raya masjid lintas provinsi hapulang berapa ikong subuh berdua kaum seikong makmum seikong kaum tu langganan da iya ajan iya batarhim iya na imam langganan kayak itu taros masjidnya harat benar orangnya berdua. Kita kada hendak nang itu makin masjid harat makin bebanyak orangnya, makin masjid nyaman makin bebanyak nama nyumbahyangi, itu nang kita kehendaki. Nah dinto toh jangan artinya maulah masjid aja maisinya koler, jangan sampai kayak itu. Maisinya lebih penting memakmurkan di dalamnya. Lalakian nah utamanya ke masjid tuh lalakian. Kalau binian tuh di rumah hajinya ada bapak, lakian nah utamanya. Ini lakiannya aja guringan, maghrib orangnya kadedaan, isya makinnya maghrib tuh misalnya orangnya 10, biarlah maghrib 10. Itu bila maghrib 10, isya tuh bisa berlima aja lagi. Ini pasti berkurang. Bilanya subuh, mun sawat isya 5, subuh 2,5. 2,5 itu artinya orangnya bertiga, cuma saparona hampir mengantuk sembahyang. 2,5. Amun sawat maghrib bertiga, isya tuh seikong, subuh parai bisa kededaan orangnya. Nah itu kita kada hendak nangka itu. Ayo semangat. Bila pian hendak jadi orang bahagia, perhatikan sembahyang berjamaah. Bila hendak bahagia, perhatikan sembahyang berjamaah. Jangan masjid haja harat, orangnya koler-koler. Jangan. Ayo semangat kayak itu. Semangat untuk berjamaahan. Ini nama masjid kita nih sudah haratna dibanding bahari. Bahari mungkin kayu atau apa bangunannya lapuk kada nyaman. Ini sudah mulai harat. Tinggal ke nama ICI di dalamnya memoles, kemudian ICI kipas anginnya banyak-banyak, sound sistemnya harat-harat. Jadi acaraan kada abut lagi nah kayak ini. Nah sound sistemnya harat-harat itu tuh masjid itu perhatikan. Nah memperhatikan masjid ini siapa? Sabarataan. Jangan kaum aja jadi papatol. Nih kaum aja nang jadi salahnya. Bila ada mic rusak kaum disalahkan. Kadinya aku punya kaum umurnya habis. Bemamai, jangan bemamai bila mic rusak baiki. Siapa membaiki? Bersamaan. Nang sugihnya mana di kampung? Nang sugihnya mana? Bila mendengar mic kada baik, ayo nang sugih berpikir mic ini kada baik. Takune nang ahli mic berapa harganya nanta bagus. Sekira suaranya hapuk, sekira suaranya nyaring, supaya kita nih nyaman bangunan. Oh jurang amun nang ini harganya nang nyaman salawi juta aja jangan sugih aku separo. Kan nyaman kayak itu. Ini nang sugih kisah membuu. Baya sudah ada orang pencarian dana nang sugih membuu pindah kada tahu-tahu. Amun maulah rumah seorang oke taros, tapi maulah masjid koler sidin. Talhatil lah abah guru danau ta. Sidin itu tuan guru, sugih, usaha sidin banyak. Sarang walid sidin banyak, bisnis beliau macam-macam. Itu beliau setiap ada masjid pasti beliau 4 andil. Aku jesidin marmarnya, lantainya. Tidak sidin aku hatapnya. Kayak itu abah guru tak. Di mana ada masjid, ada musalla, beliau pasti bila melihat, nah unjuki sidin. Karena sidin sugih, aku nih sidin sugih, kupala akan sugih ini supaya aku manfaat di akhirat kena. Kayak itu. Nah hanya tadi di mana sidin menyumbang tok marmar berapa ratus paknya marmar tok. Berapa ratus kagasan anu lantai ini nah. Kayak itu sidin. Kita hendak juga nang kayak itu. Bila kita melihat ada masjid itu pindah kekurangan umpat barang sedikit, kada kawa 100.000 50, kada kawa 50 5.000, asal ada umpat. La tastahyu min i'ta'il qalil. Jangan sopan mun memberi sedikit, karena nang kada memberi lebih banyak. Pian kawan beri sedikit tuh nang kada memberi lalu banyak lagi pada nang memberi sedikit.
Jurang ikam ada lompat menyumbang di masjid semalam. Kamandakannya aja Rp1.000 deswah umpatan. Jadi masjid deswah umpat nyumbangnya. Nah kita jangan sampai nangka itu. Jadi bila hendak bahagia pian 3 ini amalakan. Sambut maulid dengan hati gembira, kemudian banyaki bersolawat, kemudian rajin-rajin berjamaah. Terakhir ulun ingin mengajak pian sama-sama berbuat baik. Sama-sama kita ikut andil dalam masjid kita ini, supaya masjid ini orang kawa beribadatan, pahala kita dapat jua. Ulun hendak membawai pian basodakoh ala kadarnya. Ulun 4 jua menyumbang sedikit, pian 4 jua sedikit kumpulakan tambah sedikit, akhirnya jadi banyak. Mudahan nah hadir berataan nih kawa 4 menyumbang hari ini nah. Lah, no panitia bakul banyaki bakul. Bakul, mungkin ada bakul baju pacol. Nah itu Bapak Ibu, tadi banyu pinarang sudah habiskah dibagi? Nah habis, alhamdulillah. Amun pian hendak menukar banyu zam-zam, ada juga banyu zam-zam tah di muka sana. Nah, ada juga. Nih panitia di dalam sini berbagi beberapa titik, kita kumpulkan duit gasan gasan masjid kita nih. Di luar sana bibinian dibagi-bagi. Ulun 4 nah 200.000 seiniannya aja buat duit tadi. Ada tabawa nang bungkalannya. Ini mudahan nak 4 menyumbang umurnya panjang dalam keadaan sehat walafiat. Luas rezeki nang halal kada lapah mencarinya. Nang mana lagi garing lakas ampeh, nang mana hati bapanyakit jadi barasih, nang mana-mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian, solihin, solihat. Barakat kita menyumbang gasan masjid, hidup kita berberkat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab. Takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nah, kulilingakan. Itu di bibinian kulilingakan juga. Kita sambil bersolawatan, sambil mengulilingakan, mudahan apa yang kita niatakan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta igsilun wa ghali anta misbahus suduri. Sama-sama sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ra'a wajhaka ya sa'ad ya karimal
يا سعاد يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم إنا نسألك صحة في تقوى وطول عمر في حسن عمل ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ulun minta maaf kalau ada salah ada khilaf. Hada minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.